Talofa lava o se isi faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa, usi mai le faafofoga. Ua faamauina le amataga o lenei tausaga fou i le masina o Ianuari, e le tele o faalavelave ma lapataiga e lapataia ai le atunuu, e fesuiaiga ogaoga o le tau, e le gata o matagi ma afā o lo o taamilo i le Pasefika, o timuga mamafa ma lologa, faatasi ai ma le lapataia o le saogalemu o le atunuu mai se tsunami, ina ua pa se mauga mu i le atunuu o Toga, pe a ma le 5 i le afiafi o le Aso Toonai. Na molimauina e vaega eseese o le atunuu e aofia i ai ma Salafai, faapea foi Amerika Samoa, le faalogoina o le pāpā leo tetele ma le lilo i manatu o se mauga mu ua aafia ai le motu tuaoi i Toga. O Palauli, Satupaitea, o se vaega o Manono faapea foi Leone i Tutuila. O nisi o afioaga na vaaia ai suiga o le siisii o le tai, ma au ane ai galu o le sami i luga o vaega o le auala e le masani ai. O afioaga ia e pei ona taua ma le tele o afioaga tulata i le sami e le atunuu, na agai uma i nofoaga maualuluga mo le faanofo filemuina o mafaufau mai popolega o aafiaga o se tsunami. O le itula e 5 i le vaveao o le Aso Sa, na faaleaogaina ai e le Ofisa o le Vaai Tau Lapataiga mo se tsunami i le atunuu, ae o lo o tumau pea le faamalosia o lapataiga o timuga mamafa, faamalosia lapataiga o lologa, faamalosia fautuaga o savili malolosi, ma fautuaga ma lapataiga mo so o se faigafaiva i ogasami o le atunuu. I le iai o le atunuu i lapataiga o le tsunami i le faaiuga o le vaiaso, ua toe tuuina mai ai se fautuaga mai le Pulega o le Tinei Mu ma Faalavelave Tupu Faafuasei, le fetalaiga a Tanuvasa Petone Mauga, pe afai ae toe lapataia le atunuu i ni faalavelave tutupu faafuasei, e taua tele le valaau o le numera 911 mo le fesoasoani a le aufaigaluega lautogia, ua i ai le tomai ma le agavaa ua aoaoina ai i taimi e tulai mai ai se faalavelave. O le fautuaga a Tanuvasa ina ua vaaia le tele o ni ata na tapue nisi o le atunuu, mai aiga o i latou ua matua tausi ma tuu i luga o upega tafailagi, e aunoa ma se maliega mai ia aiga, e faasalalau ai o latou aiga i luga o upega tafailagi. Saunoa Tanuvasa, e taua tele le fesoasoani ma limalima faatasi le atunuu pe a tulai mai se faalavelave, ae aua ne i galo le feavatai ma le faaaloalo. Ae i faamaumauga a le Ofisa o Puipuiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei, e 11 faalavelave tau taavale na faamauina i le masina na tea nei, 5 maota na faatamaia i le afi, faatasi ai ma se vaa fagota. O lo o fautuaina pea e Tanuvasa le mamalu o le atunuu, ina ia faatumauina pea le saogalemu ma le puipuia o tatou tagata mai faalavelave e ono aafia ai. E $5,500 le tupe ua faatonuina e le Faamasinoga Toe Iloilo le Loia Sili ia Taulaga Mago Simone, Ituau Enele, Tevaga Samilolo ma Vave, ina ia o latou toe totogiina atu lea seleni i le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tevaga Iosefo Ponifasio. O le mataupu lenei o se tagi ma le faiga palota le 2016, na faamaonia ai faiga faatosina faasolitulafono na faia e le Afioga a Tuala ma ia totogi ai le $8,000 i le Faamasinoga. Peitai na toe apili e Tuala le faaiuga a le Faamasinoga, lea na faatoa maua le faaiuga o lea mataupu ia Tesema o le tausaga na tea nei. O le faaiuga a le Faamasinoga, e $4,000 le seleni e toe totogi e le sa faasaga i ai le talosaga apili, ae $1,500 e totogi e le Loia Sili. O le toe faatetele ai o le pepesi ma le saosao o le faamai i totonu o atunuu o le lalolagi, aemaise lava ia Ausetalia lea foi ua aafia ai motu tuaoi, e i ai Niu Sila ma Fiti, ua faafaigata ai lava faaiuga a le Kapeneta mo le toe tatala i le faigamalaga masani faava-o-Malo i le va o Samoa ma isi atunuu i le taimi lenei. Saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, e ui i se tauanau mai pea o atunuu o lo o galulue faipaaga ma Samoa, ua fia malaga mai o latou tagata e tafafao ma malolo mai i Samoa, Peitai, o loo laualuga pea le naunautaiga o le atunuu ma le faigamalo ia puipuia ma saogalemu nai o tatou tagata. Na faatepa e Agafili Tomaimano Shem Leo le Taitaifono o le NEOC i tusitala ina ua latou fesiligia le mataupu lenei ma ia faaaogaina ai le atunuu o Fiti o se faataitaiga o atunuu o le Pasefika sa tatala a latou faigamalaga masani i aso fiafia ua tuanai atu. Lea na o latou patipatia ma le agaga fiafia i le ulufale atu i le silia lea ma le 1000 turisi mai Ausetalia aua se tupe maua mo le tamaoaiga o lea Malo. Peitai, na taualuga lea fiafia puupuu ina ua toe poia Fiti i le vailusi fou o le Koviti-19 ma maumau ai soifua o nisi o le atunuu, aemaise lava i latou e le i faia o latou tui puipui o le Koviti-19. Saunoa Agafili, e fai foi o le alofa i nai o tatou aiga o loo fia tafafao mai, ae o le popolega ma le manumanuga i le soifua ma le ola o nai o tatou tagata o loo talimau atu i Samoa. Na faafetaia foi e le Faatonu Sili Aoao o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le ausa Samau Dr. Take Naseri, le tapuaiga ma le tuumumusu mai o tatou tinā ma tamā matutua. Ua afua ai ona mamau pea lago o Samoa i le leai o se faamai o pepesi i o tatou laufanua. Saunoa le ausa, o loo lagona pea le fautuaga ma le tuumumusu o tatou tuaa matutua ina ia alofagia i le latou taitaiga, ia aua aua lava ne i vave tatalaina alavaa mo femalagaaiga faava-o-Malo, seia mautinoa lelei ua sefe ma ola manuia le lalolagi atoa mai lenei faamai oti matautia. O le popolega o le faigamalo, ona o lea o loo faaopoopo mai pea isi ituaiga siama e aliae mai le faamai o le Koviti-19, ma e tatau ai ona le faatamala le atunuu o Samoa mai le ono vave tatala o faigamalaga faava-o-Malo. O tala fou ia mai Samoa mo lenei foi aso. Manuia le atunuu, faasoifua ia.